kaham jotono ini 18 tarik Mas 2023 miani simi seng 180 jona Agartala train station simi ongkori family Delhi o 23 Agust seng lainnya bagai tei o Dorna family bising tei seng India government itaniko seng memorandum submit kainai tei miani simi seng family tau sejora seng kaham tergen hanglai tongo asa kayo joto bogio je sini borok tongnai ro joto no kaham tongo susto tongo menai wansugo tei dini sejora seng Kamakya live kainai Kamakya station junction live kainai Guwahati tabok seng promo putro ni zora sopekya Kemudian tamu seng agi ni simi 2009 ni sini ur jetiman di pralen mene seng sanek emeni obun sini punya pas apa tongnai Obo ke desi agak steput demand ki dilo sinda pali kanai na hastu ti crowd pali selake hambai seng je thainai to delio to thainai tei ang sara tirprani sini je division tongmani division rongno bo ang koinai je sudo khatu pheno teise agos malam thaina batai ang bobok jau Nanti oma hai diba ma phaime aro sini phainya musugui phaime aro kalau ma luburok tong abro nole bo phaime hambai ang borong no obono message rena musungo seng jemon Delhi thangai nai seng movement dorna asuk thani noroko division no kaham gerengke khlaika ke belake sanai nai ang wansugo tei Teise Agos sengkha seng edisi mama ni sal punjago o salengkha seng puila sini diprasa bongson ni bagai sini bungkai bara uni jati ni bisingai puila piok jangmani lama rjangmani edisi manmani salje tau edisi hapang je salmi tongai borok ye o desi agos pada palai no obule angbo saimia borok palaya Temangke IPFT ni ideology hingke seng 2009 ni simi je khalai phaimani seng 23 Agos palayo omong kha sini edisi mamani sal ni hunjago nini silim ani simnumke your IPFT rajya sampado ani bumungke bikas debo